ดีค่ะสวัสดีครับ Good morning everyone ชนันพรรจัน and นฤพลจันทรากุลสุริ Welcome you to the hour of Dhamma education program called Meditation for Peace, which is on the DMC channel every Sunday morning from 4 to 5 a.m. Thailand time. Yes, today is the second Sunday of January 2010. Most people take New Year's Day as a special occasion to start new things in life. And what about you, Shana? What is your New Year's resolution? I suppose that my New Year resolution is about having good health. For me, good health is the greatest blessing you can have. A healthy body provides the means to work, to study, and even to meditate. Yes. All of us have the experience of truly appreciating our health only after it is gone. That is true. Good health, like life itself, is a transient phenomenon. It is a positive condition that should be used to the fullest extent of our ability. Some of our viewers may want to know how to make good health last. Do you have anything to share on this channel? Well, I've read the Buddha's Medicine Sutra. It says that there are 10 basic reasons why people become ill. Sitting for long periods of time without eating, overeating, anxiety, extreme fatigue, excessive sensuality, anger, not excreting when needed, and not urinating when needed, suppressing belches, and suppressing flatulence. Thank you. Thank you, Shana. You mean in order to have a good health, we must watch over those 10 things? Yes. And haven't you heard the contemplations on the basis of the Mind Sutra that says, treat your body like a newborn baby. Comfort and care for it with the compassion of a mother. If you do not care for your mind and body well and treat their illness, then you will not gain much enlightenment. The health of our bodies affects our ability to practice and learn the Dhamma. At the same time, the health of our minds affects the condition of the bodies. If we allow ourselves to be angry and impatient, our sleep will be disturbed and our nerves will suffer from overexertion. The ultimate source of good health, as well as everything else, is the mind. If our minds are engaged in learning and practicing Buddhism, our bodies will tend to be healthy. If our minds are allowed to wander among violent and degrading emotions, then our bodies will tend to become unhealthy. Mental and physical health are interconnected. So why don't we develop good health by exercising the mind in meditation with the most venerable Parachapavana Visud, Luangพ่อ Thammachayo now, and come back for more later. That's a good idea. So let's meditate together. Tangใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาๆพอสบายหลับตาเบาๆพอสบายแล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานั่นแหละให้มีความรู้สึกว่ามันสบายไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งร่างกายเราเกร็งหรือตึงนะจ๊ะต้องผ่อนคลายหลับเบาหลับตาสักค่อนลูกคือไม่ถึงกับปิดสนิทพอสบายคล้ายๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับนะจ๊ะหลับสบายผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายเราตั้งแต่ศีรษะเลื่อยมาเลยใบหน้าศีรษะลำคอให้ผ่อนคลาย
บ่าไหล่แขนทั้งสองฝ่ามือถึงปลายนิ้วมือให้ผ่อนคลายร่างกายตั้งแต่ลำตัวสะโพกขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้านะจ๊ะให้ผ่อนคลายให้หมดทั้งเนื้อทั้งตัวสำรวจตรวจตาให้ดีขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีเนี่ยเลือดลมจะได้เดินได้สะดวกนะจ๊ะผ่อนคลายทุกจุดแล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่างๆไม่ผูกพันกับคนสัตว์สิ่งของใดๆทั้งสิ้นทำประหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลกไม่เคยมีเครื่องผูกพันเลยทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งสิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเล่าเรียนหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะปล่อยวางให้หมดนะจ๊ะเพราะเราก็รู้อยู่จากการศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตล้วนต้องผุต้องพังหมดเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็เสื่อมสลายหายไปทุกสิ่งล้วนไปสู่จุดสลายไม่ว่าร่างกายของเราหรือของใครเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มก็ต้องไปสู่จุดสลายมันเดินทางมาจากในไร่แล้วก็เข้าสู่โรงงานมาร้านค้ามาถึงตัวเราเดี๋ยวมันก็ลงไปที่ถังขยะมันต้องผุมันต้องพังกันทั้งนั้นแหละร่างกายเราเป็นอย่างไรสิ่งห่อหุ้มร่างกายของเราที่อยู่อาศัยรถลาตึกรามบ้านช่องผู้คนแม้กระทั่งโลกใบนี้นะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ต้องเสื่อมสลายไปนี่คือความจริงแท้เพราะฉะนั้นเราจะเตรียมตัวของเราอย่างไรดีเนี่ยที่เราจะมีสรณะที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงได้ซึ่งตัวนี้เราได้รับทราบแล้วว่าพระรัตนตรัยเท่านั้นแหละคือที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเราสิ่งอื่นไม่ใช่เรายังมีความรู้อีกว่าท่านอยู่ในกลางกายของเราตรงศูนย์กลางกายฐานที่7กลางท้องเหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือแล้วก็เราก็ยังมีความรู้ว่าเราจะเข้าถึงท่านได้นั่นแหละต้องอาศัยใจเนี่ยหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างสบายๆต้องหยุดต้องนิ่ง
ราะฉะนั้นตอนนี้เราก็นำใจเนี่ยกลับมาที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว เพราะฉะนั้นตอนนี้จึงอยู่ที่ว่าทำอย่างไรใจจึงจะหยุดจะนิ่งได้หยุดกับนิ่งอย่างนี้เนี่ยเราสามารถทำกันได้ทุกคนจากครั้งละ1 นาทีเนี่ยมันก็จะค่อยๆเพิ่มพูนไป2 นาที3 นาทีมันก็ขยายเวลาเพิ่มขึ้นเราได้เดินไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลาลุกหน้าเข้าไปเรื่อยๆก็เท่ากับว่าเราใกล้ไปสู่จุดหมายปลายทางเข้าไปเรื่อยๆเพราะนั้นเราหยุดใจไปหยุดนิ่งๆฝึกไปเรื่อยๆอย่าไปท้ออย่าไปฮึดฮัดเอาจริงเอาจังเกินไปให้ทำใจหลวมๆเหมือนเราสวมเสื้อผ้าหลวมๆกันนะประคองไปเรื่อยๆประคองใจไปภาวนาสัมมาอรหังให้มันติดไปจนกระทั่งเราเก็บเอาไปฝันอย่างนั้นตื่นหลับฝันมีแต่คำภาวนาที่มันติดไปจนกว่าจะถึงจุดที่ถึงฝั่งของสมาธิแล้วเห็นดวงใสแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้คำภาวนาต่อไปแต่ความอยากตอนนี้มันจะรุนแรงจนกระทั่งกลายเป็นความลุ้นเร่งเพ่งและก็จ้องซึ่งพอความรู้สึกนี้เกิดขึ้นลมมันก็หยาบลมในตัวกายก็หยาบใจก็หยาบพอใจหยาบมันก็ไปสู่ที่ละเอียดไม่ได้ดวงธรรมใสๆนั้นเป็นของละเอียดเมื่อเครื่องส่งกับเครื่องรับเนี่ยมันมีความละเอียดไม่เท่ากันอายตนะมันไม่ตรงกันมันก็ไปถึงไม่ได้อันนี้แหละคือสิ่งที่ผู้ที่ชราใจจะได้รับถ้าเคยได้แล้วก็ปล่อยปละละเลยไม่ทำต่อมันเหมือนเป็นการลงทันกับตัวเราเองเนี่ยโดยความทุกข์ทรมานว่าสิ่งที่เราเคยได้และเข้าถึงแล้วทำไมเราไม่ได้อีกทั้งที่สิ่งนั้นก็ยังมีอยู่ที่เดิมและพร้อมที่จะให้เราเห็นได้ตลอดเวลานี่เพราะความประมาทและชราใจสำหรับผู้ที่เคยเข้าถึงแล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าถึงแล้วก็ต้องหวงแหนเอาไว้รักษาเอาไว้โดยการทำใจหยุดนิ่งดูไปเรื่อยๆทั้งหลับตาลืมตาในทุกอิริยาบถและทุกกิจกรรมไม่ว่าจะครองเรือนออกกำลังกายทำมาหากินศึกษาเล่าเรียนหรือทำอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ตรึกไปในสุดมันก็จะติดเป็นอัตโนมัติเมื่อติดเป็นอัตโนมัติแล้วเราจะไปหกเขมรตีลังกาอย่างไรเนี่ยมันก็ยังเห็นอยู่จะหลับตาลืมตาจะพูดจะคุยจะติดต่อธุรกิจการงานมันก็ยังเห็นอยู่ภายในซึ่งมันจะแบ่งออกมาภายนอกครึ่งหนึ่งแล้วอยู่ภายในครึ่งหนึ่งเองเป็นอัตโนมัติคล้ายๆกับว่าดวงธรรมใสๆที่เราเข้าถึงนั้นเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของชีวิตจิตใจของเราเหมือนดวงตาจมูกใบหูก็เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งร่างกายนี่ก็เหมือนกันแต่หลังจากนั้นก็เราก็ฝึกหยุดนิ่งไปเรื่อยๆที่กลางดวงนั้น
ฝึกไปทำความคุ้นเคยกันไปเรื่อยๆพอคุ้นเคยหนักเข้าเดี๋ยวมันก็จะถูกดึงแล้วก็ดูดเข้าไปสู่ภายในแล้วก็เรื่องราวดีๆก็จะเกิดขึ้นจะถูกเปิดเผยขึ้นหัวใจเราดิ่งเข้าไปสู่ภายในและขยายไปทุกทิศทุกทางเราจะเข้าถึงดวงธรรมใสๆกายภายในที่ใสๆกายของตัวเราเองเนี่ยส่องกระจกก็เห็นแต่นั้นก็ยังไม่ใช่แต่ว่าเวลาหลับแล้วฝันเห็นนั่นแหละใช่แต่ตื่นมาแล้วมันอยู่ตรงไหนก็เราไม่รู้แต่ถ้าหยุดนิ่งแล้วเข้าถึงได้ถึงจะรู้ว่าอยู่ตรงนี้เองเนี่ยเป็นชีวิตภายในกายละเอียดกายละเอียดมนุษย์ละเอียดนี้เนี่ยมันจะมีภพภูมิของเขาภพภูมิของกายมนุษย์ละเอียดและในการกายมนุษย์ละเอียดก็มีกายทิพย์ซึ่งก็เป็นภพภูมิของกายทิพย์ที่จะสื่อสารกันได้ติดต่อเชื่อมโยงกับผู้ที่มีกายอย่างนี้กายทิพย์พรหมอรูปพรหมอะไรต่างๆเหล่านั้นก็จะมีภพมีภูมิอยู่กระทั่งเข้าถึงกายธรรมเพราะฉะนั้นหลักตอนนี้มันก็อยู่ที่ว่าทำอย่างไรเนี่ยใจถึงจะหยุดถึงจะนิ่งได้ดังนั้นในช่วงนี้นะจ๊ะเราฝึกให้ใจวางเบาๆค่อยๆประคับประคองวางเบาๆน่าจะภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหังเรื่อยไปหรือจะไม่ภาวนาก็แล้วแต่ใจเราสมัครเอานะจ๊ะสมัครใจอย่างไรก็เอาอย่างนั้นเราลองทำกันดูผ่อนคลายใจนิ่งนุ่มเบาๆสบายฝึกกันไปนะจ๊ะWelcome back, everyone. Even though it was a short meditation session, we hope that you've gained a satisfactory experience. Hopefully, your health improvement can be seen shortly as a result of your earnest practice. So, keep up the good work. Actually, meditation is not merely a mental exercise. It is the technique leading to the truth of life and the goal of life. The Buddha used meditation called the middle way to discover the mind of a being, which is an element of a sphere shape. Having gone deeply into his meditation, the Buddha found the truth of life that has been stored in the mind since its inception. And as a religious leader, he showed a way of life to be followed by those who were concerned with the unsatisfactory nature of human existence and how to overcome it and attain mental peace, harmony, and happiness. In the next episode, you will meet people from different cultures and beliefs who embark on the middle way meditation and discover what the Buddha found, that is the mind and its phenomenon. This testimony may ring the bell as it was said in the previous episode that man's wisdom and ability to perpetrate the truth of life was distorted by the act of the Mara. Let's watch. Welcome to the Wat Dhammakai Temple of Johannesburg. We are here on this beautiful Monday afternoon, gathered for the first intensive session of meditation, a 3-day session,
to be organized in this wonderful setting which includes the cradle of mankind in Africa. This course has come about because of people attending on Sundays looking for further knowledge and a deeper understanding of meditation. We are all looking to enhance our knowledge of the middle way, which will open all of our abilities to meditate at the center of our body. Working within our 8 precepts over the next few days, the program includes a variety of activities which will be thoroughly enjoyed in the cool winter's climate of South Africa. Here we have the wonderful experience that's being passed on to some of those who are in this 3-day course. Sawadee Krap. My name is Lucky Ndlula. I'm meditating in Johannesburg and the temple in Lanseria. What I experienced my meditation, so like I could feel peace in my heart. I could feel the emptiness. I could find myself very peaceful. And when I breathe in, I could find just a small sparkle of light that went bigger and bigger, and suddenly covered the whole of my body. And just the following day, for today, I could find the light, stand still, and I could connect easily to the center of my body, which I can still feel now. When suddenly the light came on, I just felt the blankness, that I was totally empty. The light went big and big and big. So I found myself very, very relaxed and peaceful. Like even now, outside the class, I can still feel the light in my center. We are grateful to Abbot Damachio from the Dhammakaya Temple in Bangkok, who is the founder of the World Peace Movement and who has brought the Peace for Africa movement to this country. This will be launched in the next few months through a number of events. Let's make the world at peace through meditation. Now we'll join together. ครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้ชายครั้งแรกของโลกอุปสมบทหมู่ 100,000 รูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยขอเชิญชายไทยร่วมเป็น1 ในแสนของบุคคลประวัติศาสตร์บวชแทนคุณบิดามารดาและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบไปสอบถามได้ที่โทร 02-831-1234 บวชพระสร้างบุญสร้างสุขทั้งแผ่นดิน World at peace through meditation. Sawadee Krap. My name is Bongani Victor Mtarani. I'm meditating from Johannesburg, Lanseria. My first experience with meditation, at first it was blank. I didn't feel anything. When the monk was speaking, his voice was coming into my head and my mind. So I felt the light. At first it was just a sparkle, a small light, like a moonlight star. And then it kept on growing and expanding more and more until I felt in peace. When the light kept on growing, it was like I was in this sphere, a bright sphere. It was so wonderful. And it was like I was floating on air inside this sphere. In fact, it started as a small thing growing inside me, and I still feel that thing, that light. It's like a moon, like a sunlight.
still sparkling inside of me. And in that sphere, I felt so calm, and I felt in peace. It was like I was in heaven or something like that. So I think it's a good thing for everyone to do meditation, because it's good for your mind, it's good for your heart, and it's good for a new day. The middle way meditation, also known as the Dhammakaya meditation, is most concerned with education affecting nothing but the mind. We would like to invite people of all nationalities to study this life subject, which will better our outlook on life as we know more about our lives. It will make you enjoy life as an individual and as part of the unified whole. Consciously or unconsciously, human beings are connected with our center and choose to be and act together. People who are interested in the Middle Way Meditation Retreat can contact meditationthai.org for registration. And for those of you who cannot join the meditation retreat soon, we've invited Venerable Sander Kemat Thammo, a teaching monk from the Middle Way Project, to share his knowledge about the mind and its nature in the next episode of Meditation for Peace. So don't go away. Jaren Pon. Good evening, everyone. Today I've been invited to talk about the nature of the mind. A lot of people wonder, what does Buddhism teach about us, about human beings, and about the nature of the mind? And do we have a mind? And when we know that we do have a mind or that we don't have a mind, what can we do with that knowledge? What is the goal of developing the mind in Buddhism, in the Dhamma that the Buddha taught? Let me start with some basic assumptions first. Let me ask you this question first. What is your purpose in life? Any ideas? There is a lot of people that have as a purpose in life to work and to do their best in their job, to make sure that they have a good job, they don't destroy or hurt anyone, and in that way contribute to a better world by doing their work, doing their job the best. This is one goal that some people might have. Another purpose, which is higher than that perhaps, I think you could say that it's more noble, is to develop character, or to develop virtues, to use an old word. We develop character by developing our habits and doing good deeds, abandoning all that is unwholesome, that is negative in our daily lives. This is what we call developing character. To say it in more practical terms, you might consider that you'd like to develop patience. You'd like to be a patient person, you'd like to be a generous person. This is your goal in life of some people. They might say that I was born in this world to be a good person. I'd like to be a good person. But then some people would just say that when you don't hurt anyone, then you already are a good person. But that would be amount to the first kind of goal. Just do your work and don't hurt anyone. But this is going a little further, saying that we can develop our goodness, our character, and in that way be a good person. There is actually an even more deeper goal. That is developing the mind.
Developing the mind is not exactly the same as developing character. When we talk about developing the mind, we talk about developing the capabilities of the mind. In fact, we talk about developing the concentration of the mind and its quality. But we'll get back to that later. Now, it's an interesting thing that I'd like to note, first of all, that during the passing of years, we tend to value the latter types of purpose more and the first one less. When we get a little older, we start more to reflect on our lives. We realize that our life and its time, the time that we have, is limited. And then we start to reflect, what can we do with our lives? So then we will tend to develop more purpose, to develop goodness in life, and also to want to develop the mind and its quality. It's like illustrated in this cartoon to make it clear. The 4 stages of life. You ever seen this? When we are a kid, we read the comics page first. When we grow up, we read the sports page first. We're not really interested in anything else apart from that. When we are having a job, we have more responsibilities, we start to have more wrinkles in our face, then we read the news first. And then when we grow old, we really become an older person, then we read the obituaries first. Actually, all of these stages are part of the life, part of our lives. But when we grow a little older, we tend to reflect and think about our lives different. But actually, all of these goals are very important in our lives. It's just that we sometimes are not very intent on studying about the latter goals when we are young. But actually, we can. But let me first talk about the nature of our people, of our mankind. Some people, one man once asked me when I was sitting in the train, at that time I wasn't ordained yet, he asked me, what does Buddhism teach about whether we are born sinful or born good? Is it true that Buddhism teaches that we are good from nature? And I said, I didn't really have a clear-cut answer at the time. And then when I studied more about the Dhamma, about Buddhism, and became a monk, I realized now that I did have an answer. The answer that the Buddha would give to this question was, we human beings are what we do regularly. We are what we do. If we do good, it's easy to do good. And it's hard to do something negative. If we do negative things often, however, it's easy to do negative things and will be hard to do something positive. It really depends all on our habits and tendencies. What we are then depends on how we develop the mind. That's the whole question. Then you could say that our life and our fate is in our hands. It all depends on how we develop the mind. Then what is the mind then? Or before we ask that question, is there such a thing as the mind? Or do we have only a brain? Some people say that, actually a lot. Most scientists, in their articles, the things that they write, their official statements, they would say that the mind is the brain. Some scientists are very strong about that. Anything else is all nonsense, is all gibberish. There is no such thing as a mind, they say. But now they are losing. They are losing the argument.
scientific evidence more and more is proving now that people do have some sort of consciousness apart from the brain. Many neurologists today are quite in doubt whether the brain is actually the same as the mind. In research about near-death experience, did you ever hear about that? Near-death experience? People who can see images when they die, when they almost die, and they reach a sort of stage between life and death. They can see images. First of all, they can see their own body. And they can see sometimes other places, other people that they have never seen before, or people that they know. They can see light sometimes, but sometimes also darkness. And most importantly, they can see things that they wouldn't be able to see normally. There was one woman from Eastern Europe. She was having a very serious condition and she had to undergo surgery. And during the surgery, her heart and her brain stopped functioning. At that time, she described that her mind, or let me put it in her words, she said she could see herself from an upper position. She could see her own body. And when she saw herself, she was surprised. How can I see myself there, lying there? And then she went up to the roof of the hospital, where she saw a pair of sports shoes. Sports shoes that were left at the roof of the hospital. When she woke up, she had survived the surgery. She woke up and she told her friends and the doctor about it. They were surprised. How is it possible to see these things, to know these things? And they checked at the roof of the hospital. They found a pair of shoes. How is it possible for her to know these things when in fact she was in her bed all the time? She didn't go to the roof of the hospital unless it was by her mind. Now in quantum physics, which is the most modern, well, the most recent development, you might say, and has a very great impact on modern science now. Quantum physics says that when they do research on the smallest level, protons, neurons, this level, it turns out that protons, neurons, and the like behave different when they look at it. When they look at these protons, they start to go one way. When they don't look, they go another way. Their behavior is different. I'm just using simple words now. This is a big riddle, a big question, a big problem in modern science. How is it possible that matter, like this paper or this computer, behaves different when we look at it than when we don't look? That means that there is an impact of the mind on matter. So there is something like a mind, right? You want to know more evidence? Let's look at the research of a man called John Larber. Very much accepted scientist, yet his research is very controversial. He did research on hydrocephalus patients, patients
who have a disease in their brain since they are a child. This is a normal brain, cross-section of a normal brain. This is a cross-section of a hydrocephalus patient. There is hardly any brain. This man is a Frenchman who is, this picture was taken when he was still alive, of course. And he led a normal life. He was working for the taxes. His job was okay. He had a family. He was a bit slow, but he was not abnormal. And yet, he didn't hardly have any brain. And then John Lorber said, this is my proof. And he had a lot of proof, not only this man, that made him ask the question, do we really need our brain? A question that scientists couldn't answer very well. They just considered that the question of Mr. Lorber, they couldn't answer it. Can we answer it? We have to ask ourselves, what is the mind? In Buddhism, we say that the mind is an element. And it is a sphere. It has the shape of a sphere at the center of the body. Its characteristic feature is that it's capable of being conscious of things. We do consider the mind and the heart the same thing in Buddhism, but there are certain different processes or layers of the mind. The Buddha could see this very clearly, and he differentiated how and explained how the mind worked. He said when we see something or hear something or smell something, when we taste something or touch something, then it becomes a sensation. That sensation we then remember, what we might call a perception. That perception we start then to process, and it becomes what we might call a mental formation. That is a Buddhist term. What we think and feel about that perception. Then we become conscious of it. All of that is going on in our mind, so our mind is not a simple thing, it's very complex. And the Buddha acknowledged that. He also said something about our mind that is very important. And that is the main subject that I will talk about today. The characteristics of the mind. This is talking about the normal mind of you and me, everyday persons. He said it's separate from the body. It's not the body. But it is in the body. However, even though it is normally having its home in the body, it is wandering. It is wandering often and wandering very far, going everywhere. Some people meditate and tell me that they're so surprised that they didn't know they could think so many things in just a few minutes. Many hundreds and thousands of thoughts. Wandering everywhere, but wandering alone. What does that mean, wandering alone? The Buddha was saying that the mind, even though it thinks a lot, actually only thinks one thing at a time. But the mind thinks very quickly, so we don't notice. We feel that the mind thinks a lot at the same time, but actually it doesn't. You can compare that with a river, and in Buddhism it is compared with a river called the stream of consciousness. And the great psychologist William James used this term in Western psychology for the first time.
which he borrowed from Buddhism, saying that the mind is like a stream, but actually that stream is composed of single drops of water. Why is this so important? This shows that even though we think many things, we think only one thing at a time, which means we have a choice. We can choose what we'd like to think about. And the mind will be on that object. It won't be on another object. Normally, our mind is inside our body, or you could say it lies inside its cave. But because it's often wandering and drifting off far, it is not often inside the body at its home. When it's not inside the body, where is it then? It is wandering all over the place. Sometimes we are angry with someone. Suppose our boss has promoted all our co-workers except for us. Oh, we feel so angry with our boss. We cannot stop thinking about our boss. Why did he not promote me? Why did he not do this, do that? Why did my boss do like this, like that? We feel so angry we cannot sleep. But in fact, our boss is sleeping very soundly already, sleeping very peacefully. But we are still angry and cannot sleep. Where is our mind at when we think about our boss? Is it here or is it at our boss? Yes, at our boss. It's never here. That's why we can't sleep. Suppose you'd like to get a mobile phone, but your mother doesn't give it to you. She says, "Why do you need a mobile phone?" Right? And you say, "I really like to have a mobile phone." You cannot stop thinking about that mobile phone. All day long you think about that mobile phone. Where is your mind at? At the mobile phone, not here. That is how the mind acts. It wanders and it hooks. It attaches itself to things. And that's how our mind is hooked. When our mind attaches itself to things, we develop these attachments, and more importantly, we sometimes even gain some sort of delight from it. We feel happy just reading some magazines, watching the television, going to the movie, doing this, doing that. But when we just close our eyes and do nothing, we feel we can't. We feel we're not happy. We need these delights in the world. This is what our mind is normally like. But actually, there is another way, but I'll get to that. All of this we often are not aware of because the mind is very hard to see. Just like someone who is looking in the mirror and can only see the back of himself. The mind is difficult to control. We'd like to do our homework, right? We can never get ourselves to do our homework, right? We then find that it's very hard to focus on one single thing. You feel, oh, today I'll meditate for half an hour. Then you say, oh, I have little time left, maybe 15 minutes. You change your goal. It's very difficult to be focused on one thing. Difficult to control the mind. The mind is swift. It's very hard to control it. It is flickering, not very stable, not very reliable, and fickle. Difficult to guard and difficult to restrain. But
the Buddha, he also said that actually Having learned about the mind from the Venerable, perhaps you think the same, that people are of very little knowledge about their own lives. That is why we've never found true happiness that actually lies within ourselves. Yes. This reminds me of the Pali verse that is Nati Santi Param Sukha, which means there is no happiness other than the peace of mind. It says, the happiness that one cannot explain with words is the happiness that arises from a stilled mind in meditation. Thus truth about life exists, and thus true happiness exists. We can discover the answers of these questions and then share them with the world, just like those in the Middle Way retreat program did. But next, we will share with our audience the unlimited merit and joy from the project of the ordination of 100,000 Buddhist monks. What this project means to Thai people is to increase the number of virtuous people in our society. For others in the world, the project can assure you of righteous practice in this path of the world that will lead to a peaceful world. So please give it a support you can.เป็นนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดนครศรีธรรมราชผมเชื่อได้ว่าโครงการบวชแสนรูปเนี่ยจะเป็นโครงการที่เกิดประโยชน์กับงานพระพุทธศาสนาจะทำให้พี่น้องประชาชนที่เป็นพุทธภาวกะและสนใจงานพุทธศาสนานั้นจะได้เข้าใจลึกซึ้งถึงรสพระธรรมและมีความสำคัญกับการเข้าไปพัฒนาองค์กรในเรื่องของงานพระพุทธศาสนาทุกพื้นที่รวมถึงการไปดูแลวัดดูแลศาสนสถานดูแลเรื่องของการพัฒนาคนที่เป็นเข้าไปดูการเกี่ยวกับวัดติดต่อราชการเรื่องอะไรอย่างนี้ผมเชื่อเลยว่าเป็นโครงการที่ดีที่สุดและจะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าใจถึงผลตอบรับของการได้ไปร่วมงานในครั้งนี้และถือว่าเป็นเกียรติยศครั้งหนึ่งของชีวิตลูกผู้ชายผมถือว่าครั้งนี้ไม่ระดับชาติอย่างเดียวนะถือว่าเป็นโครงการระดับโลกของพระพุทธศาสนาทีเดียวเราสามารถเผยแพร่กิจกรรมครั้งนี้ของประเทศไทยเนี่ยทำให้ต่างชาติได้รู้จักงานพุทธศาสนาในประเทศไทยเสียด้วยซ้ำไปผมเชื่อได้ว่าคนที่ผ่านการบวชเป็นสงฆ์เนี่ยในงานพุทธศาสนาเนี่ยจะนำพาแม้ว่าการปฏิบัติกิจของสงฆ์ในระยะเวลา3 เดือนหรือ15 วัน 7 วันที่เขานำการกิจกรรมนี้ไปทำเนี่ยแล้วนำพาสู่สังคมเนี่ยผมเชื่อได้ว่าการปกครองดูแลบุคคลนั้นได้ง่ายเพราะเขาเข้าใจถึงการปฏิบัติของการมีศีลธรรมมีในจิตใจมีการปฏิบัติและนำพาถึงการไม่ทำผิดกฎหมายการบวชผมถือว่าเป็นสิ่งสุดยอดของการปกครองพี่น้องประชาชนให้เข้าใจถึงท่องแท้ของวัฒนธรรมอันดีประเพณีอันดีและศาสนาอันดีสิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้ปกครองท้องที่ทุกหมู่บ้านทุกตำบลในประเทศไทยนี้มีความต้องการให้ประชาชนในพื้นที่นั้นได้เข้าถึงแรงศรัทธาของงานพุทธศาสนาและเราจะนำพาถึงการอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขจากโครงการ 7,000 ตำบลครั้งก่อนตั้งแต่เดือนสิงหาปีที่ผ่านมาเดือนที่ผ่านมาเนี่ยฮะก็ถือว่าผมเองได้มีส่วนส่งสมาชิกเข้าร่วมในโครงการด้วยปรากฏว่าผลเปลี่ยนแปลงและผลที่เกิดขึ้นได้จากสิ่งที่ได้รับจากการส่งลูกบ้านเข้าไปบวชในโครงการนี้เขาเป็นคนที่มีระบบระเบียบวินัยขึ้นและเขาเป็นคนที่จากติดยาเสพติดนะสูบบุหรี่กินเหล้าเสเพลทีเดียวในหมู่บ้านในชุมชนปรากฏว่าออกจากโครงการนี้ไปเขาไปนำเพื่อนให้พูดเข้าใจและชักชวนเพื่อนให้เลิกพอถ้าบุตรหลานหรือเยาวชนหรือผู้คนนั้นไปบวชผมเชื่อได้ว่าคนนั้นได้มีการเลื่อมใสในงานหลักของพุทธศาสนาและมีการถือปฏิบัติตามธรรมเนียมสงฆ์เนี่ยทำให้ผู้นั้นมีพระธรรมวินัยจากจิตใจแล้วนำพาซึ่งสู่ขั้นตอนของการกล่อมเกลาคนให้เป็นคนดีโดยธรรมชาติของหลักของศาสนาแล้วนำพาของคนนั้นมาสู่พี่น้องประชาชนหรือสังคมมันปกตินั้น
เราซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันนั้นปกครองบุคคลเหล่านั้นได้ง่าย และบุคคลเหล่านั้นอีกจะมานำพาพี่น้องประชาชนในพื้นที่นั้น ให้ทำกิจกรรมสิ่งดีกับชุมชนคนเหล่านี้เขาเรียกผู้นำธรรมชาติเขาเรียกผู้นำธรรมชาติที่มาช่วยกันนำให้พี่น้องประชาชนนั้นทำความดีไม่ทำผิดกฎหมายทำแต่มีสิ่งมีศีลธรรมเพราะถือว่าถ้าเยาวชนหรือผู้คนในพื้นที่ที่ไม่มีการศึกษา หรือเกิดจากครอบครัวยากจนแล้วไม่ขาดโอกาสไม่ได้เรียนหนังสือแล้วผู้ปกครองพ่อแม่เป็นครอบครัวแตกแยกแล้วเกิดบุตรหลานเนี่ยไปคบคนที่มันคิดในทางที่ไม่ดี ก็เกิดมาสู่การหนทางปฏิบัติยกตัวอย่างเช่นตั้งแต่ตอนแรกคือยาเสพติดเองผู้คนเหล่านี้จะเป็นบ่อเกิดของอาชญากรรมทั้งหมดและจะทำให้เป็นคนนั้นไม่ดีสุดท้ายพ่อแม่ก็พูดไม่ได้ญาติพี่น้องก็บอกกล่าวว่าตักเตือนไม่ได้กำนันอยู่บ้านก็ตักเตือนคุณไม่ได้ต้องใช้กฎหมายเข้าไปการจับกลุ่มเพื่อสู่การเรียนรู้ของการควบคุมความมีอิสรภาพพอการควบคุมการมีอิสรภาพบุคคลเหล่านั้นก็จะได้มาดีระดับหนึ่งนะครับซึ่งในสังคมนี้นั่นเป็นมาตรการสุดท้ายแต่มาตรการที่อยู่ได้ร่วมกับสังคมมันก็ต้องมีการเรื่องการบวชพระเรื่องของการกล่อมเกลาจิตใจให้มีระเบียบวินัยไม่มีผิดศีลไม่มีผิดกฎหมายเริ่มต้นจากศีลก่อนถ้าคนไม่ทำผิดศีลเนี่ยคนนั้นไม่ทำผิดกฎหมายแก้ที่ต้นเหตุเลยหมายความว่าเป็นการสร้างแบบฝึกหัดภาคประชาชนที่มีคุณค่ามากที่สุดและทั่วถึงทุกพื้นที่และจะทำให้สังคมนี้มีเป็นสังคมปกติสุขได้อย่างรวดเร็วแม้เรื่องของความแตกแยกแม้ในเรื่องของความผิดกฎหมายหรือแม้กระทั่งเรื่องของการความสุขในภายในครอบครัวผมเชื่อได้ว่าครอบครัวใดหรือญาติพี่น้องท่านใดที่ได้สู่โครงการนี้ผมเชื่อได้ว่าจะต้องสร้างความสุขให้กับครอบครัวของท่านอย่างแน่นอนเพราะเป็นจุดประสงค์หลักในการได้อยู่ร่วมกันกับงานรู้ศาสนาและเกิดแรงศรัทธาแล้วเกิดน้อมน้าวจิตใจให้นำผู้คนนั้นมากระทำความดีแล้วจะมีความสุขไม่ว่าคุณนั้นจะรวยหรือจนผมเชื่อได้ว่าพี่น้องที่เป็นผู้ใหญ่บ้านทำได้1 คนต่อ1หมู่บ้านนั้นไม่ใช่เรื่องที่ต้องหาคนมาทำความดีนั้นไม่ยากผมเชื่อได้ว่าท่านกำนันหมู่บ้านทุกคนนั้นทำได้และขอให้ท่านทำกิจกรรมครั้งนี้เต็มความสามารถอย่างเต็มที่เป็นการสร้างศักยภาพของประเทศไทยให้มีความเปี่ยมสุขด้วยกันทุกคนครับ We hope that the presentation has brought you some joy. And since today's theme is about healthy body and mind, we would like to end our program with the project of building a healthy society. Therefore, we would like to leave you with this old saying, "A flower's redness lasts less than 100 days. In this life, a human being has fewer than 1,000 good days. While we are healthy, we should use our time well. We should fill our lives with wholesome, positive activities." Thank you, Shana. Good behavior is good in and of itself, but it is also a means to improve ourselves as we gradually better our own conditions by planting seeds of goodness in the world around us. See you again next Sunday. Until then, goodbye. สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ